Merhaba çocuklar, Arabalarla Oynuyoruz kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir kutu açma videosuyla daha yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere görmüş olduğunuz gibi M2 Machines markasının 1954 model Dodge Ram modelini tanıtacağım. Modelimiz gerçeğinin 1/64 oranında küçültülmüş örneğidir. Dilerseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden yavaş yavaş modelimizi tanıyalım. Modelimizi tanırken de bazı bilgiler size paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz böyle plastik bir standın içerisinde arkadaşlar. Koruma standının içerisinde. İsterseniz dilediğiniz gibi bunu da bu şekilde sergileyebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş modelimizi standdan ayıralım. Biraz önce sizlere gerçeğinin 1/64 oranında küçülmüş olduğundan bahsetmiştim. Modelimizin yaklaşık 7-8 santim olduğunu düşünürsek bu da aracımızın, yani gerçek aracımızın 5 metre civarında olduğunu gösteriyor. Yani 5 metre civarındaki bir aracın 64 kat oranında küçültülmüş örneğidir. Dediğim gibi birebir aynıdır bu model. Dışarıda görmüş olabilirsiniz belki. Baktığınız zaman gerçeğiyle beraber yan yana getirdiğinizde birebir aynısı olduğunu sizler de göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi standdan ayrılıyor. Burada kapısı açılıyor. Motor kaputu açılıp kapanıyor. Burada aparatıyla beraber. Görmüş olduğunuz gibi. Çin üretimi arkadaşlar. Tekerlekler gördüğünüz gibi burada beyaz korumalıkları var. Simsiyah bir renge sahip. Evet arkadaşlar, biraz önce sizlere bahsetmiş olduğum gibi motorun kaputu açılmakta. İçerideki parçaları da görebiliyorsunuz umarım. Model ölçeği biraz daha küçük olduğu için çok da fazla içerisinde gözükmemekte. Birkaç ölçek daha büyük olsaydı diğer parçalar da daha net bir şekilde görülebilecekti. Kaputun dışarısında yan kapıları da açılmakta modelimizin. Buradan içerisinde görebiliyoruz. Kapıları, motor konsolu vesaire. Yine diğer kapısı da açılmakta. Direksiyonu, teybi, göstergeleri, vites kolu, fren, debriyaj vesaire. Burada tabi çok net bir şekilde gözükmüyor aslında. Ama model ölçeği dediğim gibi biraz daha büyük olsaydı çok daha net bir şekilde gözükecekti. Görmüş olduğunuz gibi Amerikan klasiklerinden bir tanesi olan Dodge Ram modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.